Hello my rock stars, in this video we will be quickly revising Animal Kingdom with the help of mind map. So the very first question that you all will be having is इस chapter से कितना questions NEET exam में आ सकता है. So let me tell you, based upon the previous three NEET question paper, around 4 to 5 questions can come from this particular chapter. मतलब ये जो chapter है ना, it is a high weighted chapter ऐसे कह सकते हैं. Okay, so let's begin the chapter Animal Kingdom very quickly without wasting much time. So ये जो एनिमल किंगडम है ना, इसके अंडर बहुत सारा ऑर्गेनिजम्स आता है. सो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट टू फर्दर क्लासिफाई दिस ऑर्गेनिजम्स. सो हाउ कैन वी क्लासिफाई ऑर्गेनिज्म? सो दैट इज बेसिस ऑफ डिफरेंट थिंग्स. सो लेट्स स्टडी बेस ऑफ क्लासिफिकेशन. द वेरी फर्स्ट बेस ऑफ क्लासिफिकेशन इज लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन. मतलब बेस्ड अपॉन, सी ऑल द एनिमल्स आर मल्टी सेलुलर, बट कुछ कुछ ऑर्गेनिजम्स में, कुछ कुछ एनिमल्स में सिर्फ सेल्स होते हैं, टिश्यूज नहीं होते. लेकिन कुछ कुछ एनिमल्स में सेल्स होते हैं, टिश्यूज भी होते हैं, लेकिन ऑर्गन सिस्टम नहीं होते. सो cellular level of organization is seen only in porifera, matlab they just have got only cells, many cells. Tissue level is seen in Cnidaria and Ctenophora. Organ level of organization is seen in Platyhelminthes. Organ system level of organization is seen right from Aschelminthes up till Chordate. Next base of classification is symmetry. सिमेट्री मतलब हाउ एग्जैक्टली वी कैन डिवाइड ऑर्गेनिज्म इनटू टू इक्वल हाफ. कुछ कुछ ऑर्गेनिजम्स में सिमेट्री ही नहीं है, लाइक पोरिफेरा डोंट हैव एनी सिमेट्री. कुछ कुछ ऑर्गेनिजम्स में सिमेट्री है, लेकिन दे हैव गॉट रेडियल सिमेट्री. मतलब एट एनी वे इफ यू क्रॉस, आई मीन इफ यू pass the plane at the center of the organism, in any plane can give rise to the two halves. Okay, matlab imagine you have a sphere. Okay, so you can cut the sphere into by passing the plane at any direction, है ना. So ऐसे वाला सिमेट्री को हम रेडियल सिमेट्री बोलते हैं. फॉर एग्जाम्पल अभी आप Echinus is a round spherical shaped structure which belongs to Echinodermata. So if I give such organism like Echinus, आप किसी भी plane से ये जो organism को टू इक्वल हाफ यू कैन डिवाइड, है ना. सो ऐसे वाला सिमेट्री को रेडियल सिमेट्री बोलते हैं. सो दिस टाइप ऑफ सिमेट्री इज सीन इन एकाइनोडर्मेट्स, एडल्ट एज वेल एज निडेरिया, टीनोफोरा में भी ऐसा सिमेट्री दिखने के लिए मिल जाता है. एंड देन इज बाइलैटरल सिमेट्री. बाइलैटरल मतलब यू हैव टू पास द, आई मीन हियर ओनली वन प्लेन कैन गिव राइज टू टू इक्वल हाफ. रेडियल सिमेट्री में एनी प्लेन कैन गिव राइज टू टू इक्वल हाफ, लेकिन बाइलैटरल सिमेट्री में ओनली वन प्लेन कैन गिव राइज टू टू इक्वल हाफ. ओके, सो this type of symmetry is seen right from Platyhelminthes up till Chordates. So next phase of classification is embryonic layer. Okay, so diploblastic मतलब डिप्लो मतलब टू, है ना. डाई मतलब टू, एंड ब्लास्टिक मतलब लेयर. सो डिप्लोब्लास्टिक टाइप ऑफ एम्ब्रियोनिक लेयर्स आर सीन ओनली इन वन विच इज having at least tissue level of organization, that is Cnidaria and Ctenophora. So Cnidaria, Ctenophora will be able to show diploblastic embryonic layer. They just have got outer ectoderm and inner endoderm. There is no mesoderm, lekin there is something called as mesoglia which is present between the ectoderm and endoderm, which is made up of some jelly like fluid. Okay, so that is about diploblastic. Triploblastic embryonic layer. Here as the name said triplo, यहाँ तीन embryonic layer होता है, that is ectoderm, endoderm, mesoderm, and this type of embryonic layers are found right from Platyhelminthes up till Chordata. फिर next base of classification is coelom. Coelom मतलब true body cavity. So it is the space which you get to find between the body wall and the gut wall. Okay, so coelom मतलब ये है. सो कुछ कुछ ऑर्गेनिजम्स में सीलोम होते ही नहीं है. राइट फ्रॉम पोरिफेरा अप टिल प्लैटीहेल्मिंथस इफ यू सी देयर इज नो सीलोम. देखो पोरिफेरा में टिश्यू ही नहीं है, इसलिए यहाँ ऑर्गन का बात ही नहीं आता है ना. निडेरिया, टीनोफोरा में सिर्फ टिश्यू होता है. So usually about the coelom we start talking from Platyhelminthes because Platyhelminthes में at least कुछ organs है, but however here they don't have a true coelom. So acoelomate के लिए best example is only Platyhelminthes. फिर आता है pseudocoelom मतलब false coelom होना. So this is found only in Aschelminthes. इससे NEET 2025 में एक क्वेश्चन भी आया था, है ना. So also see this is one way of explaining coelom, that is based upon the body wall और गट वॉल के बीच में जो स्पेस है इसको सीलोम बोलते हैं. देयर इज अनदर वे ऑफ एक्सप्लेनिंग सीलोम. ओके, सो ट्रू सीलोम यूजुअली ट्रू सीलोम शुड बी लाइंड बाय mesoderm. Okay, if the true body cavity, that is true coelom, if it is not lined by mesoderm, it is not called as true coelom. Okay, for example if you consider pseudocoelomate, यहाँ जो कैविटी है ना,
it is not purely lined by mesoderm layer. Sometimes it is lined by outer ectoderm and endoderm. Sometimes the mesoderm itself will be present in the form of pouches over here. Okay, so pseudocoelomate मतलब pseudocoelom जो है ना, any organism which is having the pseudocoelom, which is actually called as pseudocoelomate. Acoelomate मतलब जो organisms में coelom ही नहीं होता, ऐसा animals को हम acoelomate बोलते हैं. फिर हमारा यूसिलोमेट आता है, एज अ नेम से यूसिलोमेट, यहाँ ट्रू सीलोम होता है, एंड दिस इज सीन राइट फ्रॉम एनलिडा अप टिल कॉर्डेटा. एंड द नेक्स्ट बेस ऑफ क्लासिफिकेशन इज सेगमेंटेशन. So true segmentation is seen in Annelida, Chordata and Arthropoda. And then the next feature is notochord. So notochord is the rod-like structure which is seen only in chordate and it is proper mesoderm in origin. Okay, इसके अलावा और भी कुछ कुछ base of classification है with the help of which we can classify organism like digestive system. So there are some organisms which is not having true digestive system. Such digestive system is called as incomplete digestive system. So incomplete digestive system मतलब यहाँ anus और माउथ जो है ना, both of this would be having there is no separation actually between the mouth and anus. So there is one common opening which act as both mouth as well as anus. So इसको हम incomplete digestive system बोलते हैं. And such incomplete digestive system is seen in Cnidaria and Platyhelminthes. Okay, they just have got single opening through which they will be eating as well as they will be excreting, है ना. फिर आता है कंप्लीट डाइजेस्टिव सिस्टम. एस्केलमिंथस से कॉर्डेटा तक सारा ऑर्गेनिजम्स को कंप्लीट डाइजेस्टिव सिस्टम होता है, मतलब दे विल बी हैविंग सेपरेट ओपनिंग फॉर ईटिंग एंड फॉर releasing the food. Okay, so that is about digestive system. फिर the last base of classification is circulatory system. दो तरह का circulatory system होता है, open और closed. Open circulatory system is seen in Hema. The trick is Hema actually. H is Hemichordata, E is Echinodermata, M is Mollusca, A is Arthropoda. So here there is no blood vessel. Hence the circulatory system is called as open circulatory system. फिर आता है closed circulatory system which is seen in Annelida and in Chordata. Okay, so this is about base of classification, and now we will be studying the all different phyla which comes under animal kingdom, starting with Porifera. Okay, pore bearing animals, Porifera से शुरू करेंगे. उससे पहले I have done a small flow chart over here. जो भी यहाँ हमने बहुत सारी चीज़ें डिस्कस किया है ना, so I have written it in a different manner. So you can see here all the different phylum, मतलब सारा phylum के बारे में मैंने level of organization, उसके symmetry हो गया, body cavity हो गया, incomplete complete digestive system हो गया, और सर्कुलेटरी सिस्टम हो गया, सेगमेंटेशन हो गया, सारे चीज़ों के बारे में मतलब मैंने एक तरह का फ्लो चार्ट किया हुआ है. इफ़ यू फाइंड दिस इजी यू कैन स्टडी फ्रॉम दिस, इफ नॉट यू कैन स्टडी फ्रॉम दिस, सिंपल है ना. सो नेक्स्ट वी विल बी सीइंग ईच एंड एवरी फाइलम वन बाय वन विद देयर यहाँ ना हम कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स पढ़ेंगे, एग्जाम्पल्स भी पढ़ेंगे, एंड जहाँ ज़्यादा एग्जाम्पल्स है दोज एग्जाम्पल्स वी विल बी ट्राइंग टू रिकलेक्ट विद द हेल्प ऑफ अ ट्रिक. सो लेट्स गेट स्टार्टेड विद द पोरिफेरा. ओके, पोर बेरिंग एनिमल्स, पोरिफेरा आल्सो कॉल्ड स्पॉन्जेस. यूनिक फीचर क्या है, वाटर कैनल सिस्टम होता है यहाँ, एंड दे विल बी एबल टू पास द वाटर थ्रू द वाटर कैनल सिस्टम विद द हेल्प ऑफ देयर ऑस्टिया फॉलोड बाय स्पॉन्जोसील एंड देन ऑस्क्यूलम. ऑस्क्यूलम्स के थ्रू ऑस्क्यूलम से बाहर पानी निकल जाता है, एंड दिस इज कॉल्ड एज वाटर कैनल सिस्टम, नॉट वाटर वास्कुलर सिस्टम. ओके, वाटर कैनल सिस्टम. दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर दिस ऑर्गेनिजम्स फॉर द न्यूट्रिशन, रेस्पिरेशन, एक्सक्रीशन एंड सो ऑन. फिर आता है अनदर फीचर इज प्रेजेंस ऑफ द कोआनोसाइट्स आल्सो कॉल्ड एज कॉलर सेल्स. बेसिकली ये जो कॉलर सेल्स है ना, ये स्पॉन्जेस के स्टार्टिंग पार्ट में होता है. सो ये जो सेल्स है, दे आर द फ्लैजिलेटेड सेल्स विच विल बी हेल्पिंग इन मूवमेंट ऑफ द वाटर करंट इन द वाटर कैनल सिस्टम. फिर इसका स्केलेटल सिस्टम इज एक्चुअली मेड अप ऑफ स्पिक्यूल्स और स्पॉन्जिन फाइबर्स. तीन ही एग्जाम्पल्स याद करने हैं पोरिफेरा में, साइकन, स्काइफा, साइकन इज आल्सो कॉल्ड स्काइफा है ना, यूस्पॉन्जिया, स्पॉन्जिला. सारा यहाँ जो एग्जाम्पल्स देख रहे हो आप, दे ऑल हैव गॉट द टर्म either spongia or sponge, or they would be starting from S. So cycons, euspongia और spongilla है ना, तीन एग्जाम्पल्स. फिर Cnidaria also called as Coelenterata, इसके बारे में पढ़ेंगे. They have got a characteristic structure called as nidoblast. अपने tentacles के end में they have got nidoblast. ये nidoblast में nematocyst करके एक structure है, which is also called as stinging capsule. Basically, they are able to sting with the help of this particular structure. And these organisms are able to show different body forms. Okay, two body form, polyp and medusa. Medusa is umbrella-shaped, found in jellyfish, that is Aurelia. Or polyp is a cylindrical body form, which is seen usually in Hydra and Adamsia. Okay, so कुछ organisms में दोनों feature होता है,
and they show alternation of these two generation, which is called as metagenesis, and such metagenesis is seen in Obelia. Okay, and we have several examples to remember over here. इसलिए मेरे पास एक ट्रिक है. In Goa, Penn and Palm are famous. Goa, G is Gorgonia, OA is Obelia, A is Aurelia, Penn is Pennatula, Palm में P is Physalia, A is Adamsia, M is Meandrina. Easy है ना. ऑफ कोर्स यहाँ हाइड्रा को मैंने इंक्लूड नहीं किया बिकॉज हाइड्रा हमें पता ही है हाइड्रा के बारे में, है ना, राइट फ्रॉम द लोअर क्लासेस. सो नेक्स्ट फाइलम इज टिनोफोरा. ये हमारे निडेरिया का भाई है. ओके, छोटा भाई है बिकॉज बोथ ऑफ दिस हैव गॉट वेरी सिमिलर फीचर्स. सो टिनोफोरा को हम सी वॉलनट कोमजिलिस भी कहते हैं, बट दिस इज एक्सक्लूसिवली मेराइन. सिर्फ पानी मतलब मेराइन वाटर बॉडी में रहने वाला एनिमल्स है ये. And the characteristic feature is they have got 8 rows of ciliated comb plates which will be helping in locomotion. Okay, so यहाँ जो nidoblast हमने देखा, that will be helping in food capturing, defense mechanism and protecting and so on. जैसे ही ऐसे ही यहाँ जो comb plates जो है, it will be helping in locomotion. And also tinophores are exclusively bisexual, मतलब they show only bisexual type of reproduction. Sexual में specifically bisexual. Okay, बाकी जो animals है ना यहाँ, they show both sexual as well as asexual type of reproduction. Okay, so tinophores also show a unique feature that is bioluminescence. And दो ही examples है यहाँ याद करने के लिए. Purobrachia and Tinoplana, easy है ना. Next phylum is Platyhelminthes, that is flatworms, and they are mostly endoparasites. Hence, they have got hooks and suckers. Also, they have got flame cells, which will be helping in excretion and osmoregulation. Okay, तीन ही examples याद करना है यहाँ. Tapeworm, that is Taenia, and then Fasciola, that is liver fluke, and Planaria. Okay, so next phylum के बारे में देखेंगे, that is Aschelminthes, that is roundworms. Usually, Aschelminthes are roundworms. Okay. And they are the first one to have a complete digestive system with the help of muscular pharynx. They have got this muscular pharynx. They have got a cylindrical body. Hence, when you cut, you get to see a circular structure. Hence, the name is roundworm. And they are the first unisexual phylum. Okay. फिर यहाँ फर्स्ट सेक्सुअल डाइमॉर्फिज्म हमें टेक्निकली मिलता है, दैट इज मेल एंड फीमेल लुक वेरी डिफरेंट. मेल इज गोइंग टू बी स्मॉल एंड दे विल बी हैविंग अ कर्व्ड एंड, whereas female is going to be long, then they will be having a pointed end. Okay, फिर examples यहाँ सिर्फ 3 है, that is Ascaris and Cyclostoma and Wuchereria. Okay, याद करने का ट्रिक. Okay, next is Annelida. Annelida के बारे में हमें ऑलरेडी पता ही है. They are the first one to show metameric segmentation. Okay, hence the name Annelida. Annulus मतलब ring like, that is metamere, है ना. And यहाँ दो तरह का प्राणी होता है यहाँ. One is something like Nereis. Okay, Nereis जो है यहाँ they live in aquatic habitat and they have got parapodia which will be helping in swimming and they are unisexual annelids. Whereas हमारा ये जो leech और Ferretima, that is earthworm जो है, they will be having circular or longitudinal muscles for the locomotion and they are bisexual. Okay, and also they are the one which show direct development, लेकिन हमारे Nereis they show indirect development. Okay, so coming to nervous system, see all the non-chordates will be showing double ventral nerve cord. They might have 2 brain or maybe 2 spinal cord like structure, लेकिन हम chordates में we will be able to see the nerve cord is present dorsal. Here it is ventral, हमारे यहाँ dorsal, and we have a single, unpaired, nervous system. We would be having nervous system in the sense spinal cord, brain. We will be having single, and it is unpaired, and it is going to be dorsal and hollow. लेकिन यहाँ उल्टा. ओके, ऐसे याद करना है. एंड एनिलिडा में भी 3 ही एग्जांपल्स है. Nereis एक हो गया एक्वाटिक, and then Ferretima and then leech. Okay, Ferretima is earthworm. And then Arthropoda, which is the largest phylum of animal kingdom. 2/3 of all named species is Arthropoda. So यहाँ आपको chitinous exoskeleton देखने के लिए मिलता है and they have got jointed appendages, hence their name is Arthropoda. And respiration is with the help of wide varieties of structures like gills, book lungs, tracheal system and so on. Excretion also with the help of wide varieties of structures like green gland, Malpighian tubules and so on. फिर sense organs के लिए भी they have अलग अलग structures. Simple eye, compound eyes, statocyst is a balancing structure, antenna also they have got. And यहाँ अलग अलग का अलग अलग एग्जाम्पल्स भी है. सम ऑफ देम आर वेक्टर, सम ऑफ देम आर इकोनॉमिकली इंपॉर्टेंट, सम ऑफ देम आर पेस्ट, सम ऑफ देम आर लिविंग फॉसिल. सो बहुत सारे एग्जाम्पल्स है. हेंस याद करने का ट्रिक इज कॉल बाला.
कॉल में says Culex, A is Idis, L is Lumulus, another L is Locust. Okay, फिर Bombyx, B, A is Anopheles, L is Lacifer, A is Apis. So these are the examples of Arthropoda. फिर आता है हमारा Mollusca, which is the second largest phylum after Arthropoda. So यहाँ यूजुअली शेल्ड एनिमल्स दिखने के लिए मिलता है. यूजुअली आई मीन चैप्टर में, इस चैप्टर में स्नेल का रेफरेंस लेके एक्सप्लेन किया हुआ है चीज़ों को. So here body is not properly first of all divided, but still there is a distinct head, foot and visceral mass in animals like snails. Okay, and ये जो visceral mass है वहाँ एक hump like structure भी है and it has been covered by mantle. और ये mantle और हम्प के बीच में एक कैविटी है, उसको मैंटल कैविटी बोलते हैं. एंड ये मैंटल कैविटी के अंदर गिल्स होता है विच विल बी हेल्पिंग इन यू नो रेस्पिरेशन एज वेल एज एक्सक्रीशन. फिर देयर इज अ रास्पिंग स्ट्रक्चर कॉल्ड एज रेडियोला इन मोलस्का, ओके, विच विल बी हेल्पिंग इन फीडिंग. एंड यहाँ भी बहुत सारे एग्जाम्पल्स है. याद करने के लिए वी हैव गॉट अ ट्रिक दैट इज पीपीएससी लोड. यूपीएससी नहीं, पीपीएससी का लोड. सो P stands for Pila, another P stands for Pinctada, S stands for Sepia, C is Scytoplura. And L stands for Loligo, O is Octopus, A is Aplysia and D is Dentalium. Easy, है ना? And next phylum जो आता है Echinodermata. Okay, as the name say Echinodermata, they are spiny skinned animal. Hence the name Echinodermata. Okay, ये जो spininess है skin में, इसका responsible क्या, like why exactly they have got spiny skin? Because of the calcareous ossicles. Okay, I mean they have got endoskeleton is made up of calcareous ossicles actually, and they are exclusively marine, just like our Ctenophora. And symmetry here is either bilateral or radial depending on the life stages. फिर they have got water vascular system, not water canal system, water vascular system होता है यहाँ. And they don't have excretory system because they have water vascular system, that is with the help of tube feet and everything they can show excretion as well. यहाँ भी 5 examples है. याद करने का trick is A square echo. 2 A आता है, 1 A is Antedon, another A is Asterias. फिर echo, E is Echinus, is Cucumeria, O is Ophiura. So here we are done with Echinodermate, and then we have got the last phylum of non-chordate, that is Hemichordata, that is half chordate. पहले हेमिकॉर्डेट को हेमिकॉर्डेट को कॉर्डेट के अंडर ही रखते थे, लेकिन बाद में क्या पता चल गया कि they don't have a true notochord, they have got something called as stomochord, okay, which is little different from notochord, hence it has been kept under separate phylum. So they are worm-like animals and their body has been divided into proboscis, collar and trunk. And they have got stomachoid, and proboscis में proboscis gland होता है which will be helping in excretion, and they too have got paired gill slits just like our chordates. Okay, and दो ही examples है यहाँ, Beryloglossus, Sarcoglossus, both of them look like a lip glossus. Okay, मैं ऐसे याद करती हूँ basically. And then the last phylum that we have is Chordata. So Chordata, if I have to call anything as Chordata, कुछ फीचर्स होना ही चाहिए, लाइक प्रेजेंस ऑफ नोटोकॉर्ड, पेयर्ड फेरिंजियल गिल स्लिट्स, डॉर्सल हॉलो नर्व कॉर्ड. इसके अलावा और भी फीचर्स हो सकता है, जैसे पोस्ट एनल टेल हो गया एंड क्लोज सर्कुलेटरी सिस्टम हो गया, वेंट्रल हार्ट भी हो सकता है, रह सकता है कुछ यू नो कॉर्डेट्स में. ओके, सो if you see the classification of chordate, there are total 2 different subphylum under the phylum chordate, that is Protochordata and Vertebrata. Protochordata में further 2 groups है, Urochordata, Cephalochordata. Urochordata में notochord larval tail में होता है, and Urochordate is also called as tunicata. Tunica मतलब layer, so they would be having a layer, hence they are called as tunicata as well. Example is Asidia salpa doliolum. 3 examples है. Then Cephalochordata, as the name says Cephalochordata, head to tail they have got notochord, hence the name Cephalochordata, and there is just one example, that is Branchiostomata, that you have to remember under Cephalochordata. फिर आता है हमारा Vertebrata. Now why they are called as vertebrates? Because notochord होता है but only in the embryonic stage over here. बाद में adult stage में notochord would be replaced by vertebral column, hence they are called as vertebrata. यहाँ further 2 groups है, Agnatha and Gnathostomata. Agnatha, as the name say, there is no gnatha, there is no jaws, so they are jawless animals. There is just one class you have to remember, that is Cyclostomata. Okay, फिर Gnathostomata में 2 super classes है, that is Pisces and Tetrapoda. Pisces के अंडर bony fish और cartilaginous fish आता है. Tetrapoda में हमारा Amphibia, Reptilia, एव्स, मेमेलिया आता है.
ओके, एम्फीबिया का स्पेलिंग रॉन्ग था. सो एक नाता के बारे में स्टडी करेंगे, मतलब साइक्लोस्टोमाटा के बारे में स्टडी करेंगे. साइक्लोस्टोमाटा एज अ नेम से दे हैव गॉट सर्कुलर स्टोमाटा. स्टोमाटा मतलब क्या? प्लांट का स्टोमाटा ही नहीं, स्टोमाटा कैन बी इवन द ओपनिंग. सो साइक्लोस्टोमाटा मीन्स दे हैव गॉट सर्कुलर ओपनिंग, दैट इज सर्कुलर माउथ. ओके. Cause of this, they are ectoparasites. Of course, they are also exclusively marine. I mean, these all are marine. Cephalochordata ho gaya, Urochordata ho gaya, they all are marine. Okay. And 6 to 15 pairs of gill slits also they have. Unpaired fins they don't have paired fins. Eel जैसा body होता है, लेकिन eel belongs to bony fish. So they also have got circular mouth, but they don't have any scales. And कुछ animals जैसे हमारा पेट्रोमाइजन हो गया, दे आर एक्चुअली प्रेजेंट इन द मेराइन वाटर बॉडी, लेकिन दे गो टू फ्रेश वाटर, वहाँ रिप्रोडक्शन सारा करके फिर वहीं मर जाते हैं. लेकिन उसके जो बच्चे हैं वो थोड़ा ग्रो होके वापस आता है टू द मेराइन हैबिटेट, फिर वापस वो फ्रेश वाटर में जाते हैं एंड दे रिप्रोड्यूस एंड दे डाई ओवर देयर. ओके, दो ही एग्जाम्पल है, पेट्रोमाइजन और मिक्सिन आर द टू एग्जाम्पल्स फॉर साइक्लोस्टोमाटा. फिर ग्नाथोस्टोमाटा के बारे में स्टडी करेंगे, स्टार्टिंग विद द पाइसेस. पाइसेस में दो फर्दर क्लासेस है, दैट इज कॉन्ट्रिक्टिस, ऑस्टिक्टिस. कॉन्ट्रिक्टिस इज अ कार्टिलेजिनस फिशेस. They have scales and the scales are called as placoid scales. And they have got ventral mouth and they have no operculum, no air bladder. So air bladder is a structure which will be helping in floating, okay, but they don't have it. वैसे यहाँ male organisms में they have got a claspers, that is a type of a penis-like structure, okay, दो claspers होता है in the pelvic fins. And fertilization is usually internal and they are viviparous usually, okay. And some of the examples for Chondrichthyes is Scoliodon, Carcharodon, Pristis, Torpedo, and Trigon. It should have been Trigon. Okay. फिर Ostichthys is our bony fishes. So यहाँ दो type of scales होता है, that is stenoid and cycloid. And mouth is terminal here, and they have operculum. Operculum is that structure which covers the gills, and they also have got air bladder, as these organisms are both marine as well as freshwater, they have to go here and there, hence they need to conserve energy, hence they need this air bladder for floating purpose. यहाँ external fertilization होता है और these are oviparous. यहाँ बहुत सारे examples है. Marine में मतलब marine bony fishes are 2, that is Exocetus and Hippocampus. Freshwater are 3, that is Labeo, Clarius and Magur. Okay, Clarius and Magur. एक्वेरियम में दो एग्जाम्पल्स है एक्वेरियम फिशेस में, दैट इज बेटा एंड टीरोफिलम. फिर आता है हमारा टेट्रापोडा, मतलब टेट्रा नाम में ही है, टेट्रा मतलब 4. सो दे हैव गॉट 4 पोडा, दैट इज 4 feet, whereas spices have got fins, they have got limbs. टेट्रापोडा का फर्स्ट क्लास है एम्फीबिया. So amphibia, as the name says, they live both in water as well as land because they need water for the completion of their life cycle, mainly for the reproduction purpose. And they don't have an external ear, just tympanum is going to represent ear. Alimentary canal, reproductive, tract का opening हो गया. RTI लिखा मैंने, RTI नहीं, reproductive tract infection नहीं, reproductive tract, alimentary canal, or anus, all of this will be opening into cloaca, and they have got moist skin covered by the mucus for the respiration purpose. But however, they respire by gills, skin and lungs. यहाँ 5 examples है, Buforana, Hyla, Salamandra and Istiophis. Istiophis is a snake-like, limbless amphibian. Salamandra is a lizard-like amphibian. Rest all look like a frog only. Okay, Hyla is a tree frog. Bufo is a toad. Rana is Rana tigrina, like a normal frog. फिर reptilia. Reptilia is a proper terrestrial animals. Okay, that's why they have got dry cornified skin. And you get to see 3-chambered heart over here. By the way, in amphibia also 3-chambered heart, but reptiles, most of them are 3-chambered except crocodile. वैसे Pisces में सारा 2-chambered heart वाले animals है. Okay, by the way, all of these organisms, including reptilia, are proper cold-blooded animals. Okay, so since reptilia are crawling, creeping animals, they also show ecdysis and molting, मतलब स्किन को शेड करने का फीचर दिखा देते हैं. एंड जस्ट लाइक एम्फीबिया, दे टू हैव गॉट क्लोआका एंड दे टू हैव गॉट टिम्पैनम एज देयर ईयर. ओके, एंड एग्जाम्पल्स यहाँ कई सारे हैं. खिलोन इज टर्टल, टेस्टोडस टॉर्टॉइस, कैमिलियन,
Calotis, Hemidactylus, Naja, Vipera, Bungarus. So ye last three are snakes actually. And then is birds, that is aves. So right from here you get to see warm-blooded animals. So they are fully they have got fully ossified skeleton. Matlab they have got bony skeleton. Lekin they have got hollow bone, which is also called as pneumatic bone, because they have to fly high and they have to float in air, hai na? And they have got additional crop and gizzard chambers, additional to the digestive system to grind the seeds and all. And they too have got dry skin, because after all they have originated from the reptiles, but they have got oil gland in their tail, okay, in order to protect their feathers and all these things. And they too, they actually have got wings, that is their forelimb has been modified into wings. यहाँ कई सारे examples है याद करने के लिए, that is Corvus is crow, Columba is pigeon, Psittacula is parrot, Struthio is ostrich, Pavo is peacock, Eptinodites is penguin, Neophron is vulture. फिर last class is Mammalia. So Mammalia, we know that the name itself say they have got mammary gland. That is a unique feature of this organisms. And only one or two, maximum 3 organisms would be a oviparous rest. All are viviparous. So proper viviparous animals आपको Mammalia में देखने के लिए मिलेगा. And some of them can fly like bat. Some of them, lay eggs like Ornithorhynchus. And here you get to see external ear, that is pinna. Okay. And some of the examples are Belanoptera, that is blue whale, Macropus is a kangaroo, Macropus is a, kangaroo, Pteropus is a flying fox, Henacamelus is camel, Macaca is monkey, Ornithorhynchus is duck-billed platypus, Rattus is rat, Equus is horse, Elephas is elephant, Dolphinus is dolphin. Okay, so यहाँ हमारा एनिमल किंगडम का चैप्टर खत्म हो गया. सो आई होप दिस माइंड मैप video of animal kingdom is helpful. Do like the video, share the video, and definitely subscribe to my channel. And if you want the short notes of this, ये जो notes है, if you really want it, come to my Instagram profile and DM me. I'll be sharing with you. So let's meet in the next video. Until then, bye bye. Have a great day.